du MTM, mo akeyir zot a sa pwin de pres ki nou pe organize azordi. Mo espere nou pou ase to the point e rapid. Me ena de soz extrememan inportan ki nou konsidere nou bizin dialog avek lapopilasion atraver vous zot, e pou sela, nou vous remercions. E nou kone le jour J du budget, je pense c'est jeudi, hein, je pense c'est jeudi, et le budget de l'État, le budget du pays, c'est un événement important. E ena boukou d'espwar ki bann dimoun de diver bor met ladan. E donk, nou, antan ki parti politik, nou gard lizie bien ouver, lezorey osi. Epi lespri egalman, je dois dire, parce qu'on essaye de ne pas, parce que nous ne sommes pas dans le gouvernement, c'est pas une raison pour nous de voir noir partout, c'est pas nos manières, mais seulement, nous allons dire ce qu'il faut dire en temps et lieu. Me avan le bidze, nou plas sa konferans de pres la. Parski ena enn de pwin inportan ki, petet si le minis des Finances gagn letan, ou sinon atraver so bann konseye e advisors, et cetera, konpran seki nou pe dir, e li kapav, sa ouver so lespri, hein. Mwa, mo ti minis Finans pandan 4 an, e mo ti pe ekout, j'étais vraiment à l'écoute de tout ce qu'on pourrait écouter. Sans parler des 3 mois que vous faites depuis avant, ou kone, ena bann dialog, diskision, forum, boukou, boukou de koze, ekoute atraver bann striktir, bann institision, et cetera. Sa, se enn soz, se ce qu'on appelle le pré-budget, la préparation budgétaire, les dialogues. Me anplis de sa, dan bann dernie zour, ou kone, mem, petet mem moins de 24 heures avant la présentation du budget, vous pouvez toujours venir avec une addition dans votre budget. Li poz bann problem teknik ase difisil, parski enn diskour inn fini fer, me vous savez, avec la facilité qu'on a sur le mode de communication, et cetera, informatique, on peut quand même introduire au dernier moment, je dis bien au dernier moment, des choses valables. Mais encore faut-il comprendre que c'est une chose valable. Bien, on va quand même dire certaines petites choses, mais je pense que ça aura toute son importance pour ceux qui sont à l'écoute dans la préparation du budget à venir dans quelques jours. Premierman, mo pou komant lor le vwayaz, mo pe pran li o nivo vwayaz, hein, inn koz boukou la, deza nou tann enn pake zafer. Nou tann Agalega, nou tann dan bann dernie zour, nou finn tann loan ki'nn pran avek Lenn, boukou de kritik, boukou de sertin pwin pozitif osi. Me selman, mo pe pran li o nivo di vwayaz, parski tou sa finn demar avek enn vwayaz du Premier ministre. Le premier voyage, il avait bien dit à la population, son premier voyage en tant que Premier ministre. Permet mwa rapele, mo pou rapel li toultan. Tan ki pena enn sanzman o nivo, swa atraver des élections, soit à travers un autre système quelconque, je vais continuer à répéter ce que je dis, notre Premier ministre est illégitime. La façon dont il s'est retrouvé, ou bien il a essayé de trouver le poste de Premier ministre en sa disponibilité, est une façon illégitime, pour ne pas dire immorale. D'autres l'ont dit avant moi, hein, immoral. Mais illégitime, vous êtes témoins, ceux qui ont été avec nous depuis tout le temps, j'étais le premier à mentionner ce mot, ce terme. Ça a été repris ici et là. Illégitime parce que c'est pas comme ça qu'on devient le Premier ministre du pays. Ben, il a fait une visite en Inde. Pour moi, mo ti pou bien zene lafason ki mo'nn vini, bann kritik ki mo'nn tande dan mo pei lor momem. E pa krwar ki sa bann kritik la pa tann sa dan lezot pei. Pa krwar ki bann Indien, kouma dir, zot pena, zot pli for ki nou dan metod kominikasion. Zot konn boukou de soz ki pe pase. Zot kone ki Morisien inn dir pa dakor ek sa. Selman, zot, zot pa kre bann problem diplomatik, zot, pou zot, parski se, comme j'avais déjà dit, c'est pas illégal Li ilezitim, me li pa ilegal. Donk, c'est un Premier ministre qui est dans la légalité. Alor, kan Lenn resevwar, li resevwar li kom enn Premier ministre du pays. Mais ce que je voulais dire, c'est que il y a cet aspect-là, mais il y a aussi le fait que quand le Premier ministre est arrivé en Inde pour sa visite, je dis bien pour ceux qui sont un petit peu en retard là, pour sa visite, première visite comme Premier ministre, entre guillemets pour moi illégitime, en Inde, bien choisi pour aller en Inde. Et puis on a vu un petit peu les retombées, je vais passer bien vite là-dessus parce que beaucoup de choses ont déjà été dites. Il y a une chose qui s'est passée en Inde, c'est là-dessus que je veux attirer l'attention. Kone MTM, li toultan, kan li fer enn konferans de pres, ou pou trouv enn de bann zafer ki personn pa'nn dir. Mais j'espère que, comme les personnes qui suivent de près les actualités, pas seulement mauriciennes mais internationales, kan enn Premier ministre enn pei pe al dan lot pei, ena de pei la. Donk, li interes dimoun isi, interes dimoun laba osi. Vous savez ce qui s'est passé dans la visite du Premier ministre mauricien en Inde ? Pour les Indiens, plus important que tout, c'est ça que je souligne là. Pour les Indiens, plus important que tout, c'était pas la réception du Premier ministre mauricien. C'était pas ça. C'était, oui, là, comme si un peu un fait divers. Il y avait une chose très importante qui s'est passée où la visite a été utilisée. Ben, je blâme personne, hein, parce que c'est des choses qui arrivent souvent. À droite et à gauche par les responsables indiens pour faire une affaire de politique intérieure. À l'occasion du lunch qui était organisé, parce qu'il a passé que 2 jours là-bas, hein. Donc il y avait un lunch, le premier lunch qui a été organisé. Toute l'attention était dirigée sur une affaire politique, de politique intérieure indienne. Vous savez, il y a le Chief Minister de Bihar, qui s'appelle Monsieur Nitish Kumar. Il a fight les elections, kouma nou dir, au Bihar. Li'nn lager bann eleksion e li'nn gagne. Me selman li ti dan enn lalians. Sa lalians la, laba an Indien, ils ont appelé ça Mahagathbandhan. Ça veut dire une grande alliance. Et cette grande alliance-là a gagné. Et leur adversaire, c'était le parti du Premier ministre indien, BJP, ki'nn perdi. Alors, Monsieur Nitish Kumar est devenu, il y a quelques mois de là, hein, 4, 5 mois, le Chief Minister de l'État du Bihar. Alors, Monsieur Nitish Kumar était invité aussi à ce lunch. Et l'impression qu'on a eue, d'après les réactions, et cetera, c'était cette rencontre entre le Chief Minister de Bihar et le Premier ministre de l'Inde, Monsieur Modi, qui a stolen the show, steal the show, comme on dit. Sa ki dimoun inn koze laba. Enn lalians pe kase. Ala Misie Nitish Kumar inn vinn la, la li pe zwenn Modi. Finn ena enn rankont zis avan le lunch dans un coin où les deux se sont rencontrés. Ils ont parlé de leurs choses. Parski ena bann problem dan sa gran Mahagathbandhan la ki pe kouve. Alors, il y a eu beaucoup de koze, koz, koze ki'nn koze lor la et qui a abouti ce jour-là à cette rencontre. Et puis, quand les gens ont commencé, parski l'Inde pe koz zis sa rankont la, li pa pe koz Premie Minis Moris pe vini. Et pourtant, c'est là le supposé événement numéro un. À un certain moment, certains disent, oui, mais le Premier ministre est là. Mais comme le Bihar est très, disons, proche de Maurice, parce que beaucoup de Mauriciens, il y en a qui ont fait, il y en a des gens bien placés, politiques, qui ont même fait des erreurs, j'ai entendu de mes oreilles ça, hein. Ils ont parlé de 52 % de la population de Maurice qui viennent du Bihar, qui n'est pas exact. C'est 52 peut-être pour cent qui sont venus de l'Inde, mais tous ne sont pas venus de Bihar. Bihar, c'est la majorité. Mais eux, ils ont dit, quand on prend tout Mauricien d'origine indienne comme s'ils sont venus de Bihar. Alors, étant donné c'est comme ça, il fallait inviter, la raison pour avoir invité M. Nitish Kumar, c'était ça. Parce que Maurice et Bihar, comme si c'est une entente extraordinaire avec ces deux-là, le Premier ministre a invité le Chief Minister de Bihar. Vous savez combien de Chief Ministers il y a en Inde ? Il y a des Mauriciens d'origine indienne qui sont venus de Tamil Nadu. Il y en a qui sont venus de Andhra Pradesh, hein, les Telugu Mauriciens, lot Tamoul, et puis il y en a qui sont venus de Maharashtra. Partout, il y a des chief ministers. Mais lui, il a invité, il dit, Nitish Kumar, à cause de la proximité de Maurice avec Bihar, et seulement, il a rencontré séparément, ils ont parlé entre eux, et puis on ne sait pas qu'est-ce que ça va donner, parce qu'il y a quelques jours, ça, hein. Là, il faut attendre les retombées de cette rencontre entre Premier ministre indien et Chief Minister de l'État de Bihar pour voir qu'est-ce qui va se passer. Les mauvaises langues avaient commencé à dire que l'alliance va se rompre et Nitish Kumar va se séparer de deux autres partis, deux ou trois, d'accord, dans cette grande alliance, dont il y a un qui est le Lalu Prasad, comme on dit, on appelle, bien connu en politique là-bas. Et puis l'autre, c'est le Congress même de Rahul Gandhi. Alors, ces deux-là sont en alliance avec le Chief Minister de Bihar, et eux, ils sont en train de dire là-bas qu'il y aura, eux veut dire les journalistes, la presse, et certaines personnes, même les mauvaises langues aussi, sont en train de dire que voilà, il y a eu cette rencontre à l'occasion de la visite du Premier ministre mauricien, à l'occasion du lunch, il avait fallu inviter Monsieur Nitish Kumar parce que c'est un Bihar, il est le chef de là-bas, et l'attachement Bihar-Maurice est extraordinaire, donc il fallait l'inviter, et c'est pour cela qu'il était là. Quand dans la réalité, on sait qu'ils ont utilisé cela pour causer d'autres choses. Ça s'est passé pendant la visite du Premier ministre indien. J'ai pas entendu ça, moi, à Maurice. Pourtant, moi, j'ai suivi les nouvelles de mes yeux et de mes oreilles. Alors, la visite n'a pas eu cette importance. Il y a eu d'autres choses de politique locale là-bas qui a surpassé l'importance de la visite du Premier ministre mauricien en Inde. Donc ça, c'était la première chose que je voulais dire. Et que se passerait-il s'il y avait en Inde un Premier ministre, à peu près un État un peu fiction, hein, un Premier ministre, mais basé sur certaines réalités. Par exemple, Sonia Gandhi, qui est le leader du Congrès, pa kone, li bien feb la, me pa kone dan politik, ou kone sa bann dimoun o pouvwar dan Moris la. Zot ti bien feb avan eleksion, me zot la, Premie Minis, tou la la. Mais que se passerait-il si enn dimoun koumsa, li vini, li eli, so garson osi eli, apre, an kour de manda, apre 1 an, 1 an edmi, 2 an, mama dir, "Get sa, mo fatige, e ala mo pe kit premie ministeriel la, la pos minis, premie minis la avek mo garson." Dan enn demokrasi kouma Lenn, mo sir sa pa pase sa. Pa pase koumsa sa. Mo pe kit sa ek mo garson, pa pase sa. Ena so sistem sa pou vinn premie minis. E zot bien kone, zot laba dan Lenn, selman, zot dir, Lenn, se Lenn, enn bel demokrasi, respekte, me pa Moris. Alors, il faut retenir cela aussi. Me tou sa bann pwin ki mo pe mansione la, letan mo koze, mo kone bann Indien ekoute. Mem mwa, mo koze, bann Indien ekoute. Zot rapel pou DTA, seki ti la, Double Taxation Agreement, mo ti koze isi, mo'nn gagn enn kout, enn apel, e landime, j'étais dans le bureau du haut commissaire indien, parce qu'ils ont vu ce que j'ai dit, tellement important qu'il fallait discuter avec moi. Et j'ai été, on a discuté, j'ai ça sur mes archives. Ils écoutent. Mais nous, à Maurice, on est en train de voir ça d'une autre façon Et au MTM, nous sommes en train de voir ça d'une autre façon. Et petit à petit, quand je parle du loan, et cetera, je vais y venir, vous allez voir un petit peu de ça. C'est-à-dire, deal, ce qu'on appelle ici, j'aime pas utiliser le mot papa, je dirais garçon, papa garçon, pour ne pas dire ce que les autres disent à Maurice. Le deal papa garçon est quelque chose qui, normalement, serait mal vu par les grands démocrates indiens. Mais seulement, c'est ce mécanisme-là ki finn fer Pravind Jugnauth al kouma Premie Minis dan Lenn. E li'nn ale, li'nn al koze. Aster nou gete ki inn fer kan inn vini. Anou get enn tigit. Avan mo dir sa, mo bizin dir, ena enn zar de, an parlan sirtou d'Agalega, mo atir latansion lapopilasion morisienn, d'ouvrir bien les yeux et les oreilles, fer bien atansion, parski deza ena, mo ti pe kone sa pou arive. La, letan ena bann reaksion pe koumans sorti, mo santi ena enn zar de kominalizasion de la chose derrière. Dakor? Fo pa rantre dan les pièges. Lenn, enn pei avek ki nou ena boukou, boukou lestim, nou ena boukou de relasion, enn pei ki finn toultan a nou kote, nou konn tou so bann atasman ki nou ena ek Lenn. Bon, sa pa ve dir ki kan nou pe trouv enn kiksoz ki pa pe al kouma bizin, nou pa bizin dir. E kouma mo pe dir, sa bann pwin ki mo pe mansione la, bann Indien pou defann sa pli bien ki mwa ankor. Kouma vinn Premie Minis, ki ou fer sa sistem la, fer Sonia Gandhi, so garson vinn Premie Minis par enn sistem koumsa, be tou lopozision la pou bizin sanze, sa pa pou kapav kontigne. Pou oblize arete. Zot enn pei koumsa. Me selman zot pa rant dan bann detay intern, alor ou pe vini, be ki zot pou fer? Ou'nn dir bann randevou, ou'nn dir bann soz. Mo bizin atir latansion osi ke letan ou get enn tipe seki finn arive, ena enn konpagni inn fini set up, parski mo pe vinn lor loan la. Ena enn konpagni inn fini set up a Moris, dakor? E pou rekolte sa, le récipiendaire du loan. Parski loan la, li pou ant Exim Bank de l'Inde epi enn konpagni o nivo State Bank pou linfrastriktir. Dakor? Me konpagni la inn fini set up avan Premie Minis la ale. Savedir li sir li pe gagn zafer la, li. Petet le quantum, mo pa kone. Sa osi, dapre mwa, le quantum la, tou inn fini tom dakor avan sa. Savedir enn bel dialog inn ale, diskision, gard les Mauriciens dans le noir. Okenn Morisien pa finn okouran sa. Ziska ler ena flou la. E lakoz sa, mo pe dir li o e for, atansion, mal oubliye, ki nou pe zwenn tou bann lavwa ki'nn koz avan mwa lor la pou dir, rann sa piblik. Lakor ki a ete signe, les MOU ki ont été signés, tou sa, rann piblik, les Morisien konpran. Sur le loan et sur l'affaire d'Agalega aussi. Bon, le loan est un loan de 500 millions, comme vous le savez, dollars. C'est un loan en dollars, devises étrangères. Très, très important, ça, hein. Sur 20 ans, longue durée, 20 ans. Mo dir bann zenn la ki devan mwa, sey al fer enn tipe letid, ou pou get enn kout, dizon 20 ans de la, li fer ou krwa 1997, dakor? Al gete ki to de dolar ti ete. Le taux du dollar. 1 dolar ti reprezant konbien mo? Azordi, li pre 45 roupi. 35, 35 roupi. Li 35 roupi. Ero ki 40. 35 roupi. Me al get so to ki ti ete 20 an de la, ou pou trouve li dan le 22, 23 roupi. Savedir, dan 20 an, li pou vinn, sorti 35, li pou vinn pre 50 roupi, li fa plis mem. Dakor? Alor, ou pran enn loan an dolar a 1,8 poursan lintere. Li paret ba, letan ou tande 1,8, parski ou, kan ou al pran dan labank la, ou tande bann sif. Me la, li paret, kouma dir, enn to ba. Me pou dir sa li ba, ou bizin konpar avek seki Moris inn fer avan ek seki pe fer an se moman e avek bann lezot pei. 1,8 poursan fix, savedir li pa sanze, li res 1,8 poursan. Avek enn moratwar, anfin, ena de moratwar, enn pou lintere, enn pou kapital. Pou kapital, 7 an, savedir ou pa pou pey kapital avan 7 an pase, lerla ou koumans peye. E pou lintere, 4 an, ou pa pou peye, apre 4 an, ou pou koumans pey lintere. Selman li pa'nn dir ou si apre 4 an la, sa li flou, hein. Alor nou pe poz lakestion, apre 4 an, pou pey lintere lerla, pou lapremier ane, oubien li pou dir ou non, ou bizin pey sa lintere 4 an ki ou'nn gagn moratwar la, nou'nn gard li lor kaye sa. Me aster ou koumans peye, ou bizin pey sa. Me ou kone pou fer enn som sa, hein? Me nou pa kone, pa'nn dir. Me bizin kone. Dakor lor la. Li pa pou etonn mwa ki li pou koumsa, hein? Kan ou pou koumans peye, dir, wi, be, nou pou dir, ou premie lane lintere, otan milion, santenn de milion, deziem lintere, trwaziem lane lintere, katriem lane, li fer otan, pey sa la, lerla ou azour, aster ou koumans pey ou lintere regilierman. Enn soz. Enn lot soz plito. Bon, pou kapital, ou ena moratwar 7 an. Apre 7 an pou koumans peye. Me selman, loan la, li garanti par gouvernman. Gouvernman garanti loan. E la mem ki ena enn astis la, finn servi. Bon, mo bizin dir, mo osi, mo ti minis finans, mo pa kapav dir ki li enn zafer ilegal. La osi, seki inn fer la. Me selman, ena bann manigans ladan. E dan sa manigans ki finn fer la, enn veikil spesial ki finn mete, enn special vehicle, financial, sa, hein, pou, kouma dir, channel sa lamone, parski de institision ki involve la, dan de pei diferan, de pei, se Lenn, Moris, institision, se l'Exim Bank de Lenn, epi se le State Bank de Maurice. Donk, sa veikil ki finn met sir pie la, li enn veikil ki poz boukou de kestion, pou ne pa dir de problem. Parski enn bel som sa, 500 milion roupi, fer pre 19 miliar roupi. Kan ou al labank, ou, zot mem bann kamarad zournalis, zot al labank, zot ena zot bann zafer personel, zot ti ena dir mo pou al pran enn loan parski mo anvi aste enn televizion, inpe kontan sa sistem la, kone bann 3D, et cetera, et cetera, 4D tou ena sa mo tann dir. E li ser, ou dir, bon, be, get sa, mo anvi aste sa, me mo bizin pran enn loan. Zot drwa sa, non? Be, zot ena zot reveni osi ki zot gete. Zot pou etidie enn pake zafer la pou zot, avan zot al dan sa nivo la. Sinon, kan ou plor de trwa kou, les larm koule, ou res trankil, ou pa pran. Parski ou dir, si mo pou al delavan, be, pa kone ki pou ariv mwa devan, mo pa pou ena nanye pou manze, mo pa pou ena kas. Enn lot dimoun kapav bizin loan parski li pe al agrandi so lakaz. Tou dimoun fer sa, tou bann fami fer sa. Me ou fini get ou proze, pa koumsa ki fer. Mo pran de exanp la. Ou get ou proze, ou sifre ou proze. Si ou panse ou tousel ou pa kapav, parski pa neseserman ki ou pou kone, hein. Ou bizin al dan, sepa, magazin mamout la, al poz kestion, tou sa. Oubien parfwa ou pran konsey ek bann dimoun ki pli for ki ou. Ou pran boukou ransegnman, ou gete ki manier pou fer, a mo loan pou fer, e dan televizion, ou bizin 60 000 pou gagne la. Me 60 000 pou enn zenn ki pe koumanse, dan 5 an, 6 an, wi, me pa kapav pran li tro kourt dire. Alor, ou met tou sa, sa bann kondision ki ou mem ou etidie. Aster mo dimann zot la, ki kondision, ki loan, ki proze finn dir? Inn fini al pran kas, se lekontrer. Met saret divan bef, savedir sa. Inn fini desid lor enn sif kwantoum tou, 19 miliar roupi. Lenn inn done, ebe mem ti pe koumans tap lestoma, apre inn arete, hein. Parski, mo kone, mo krwar ena bann, vreman bann inkonpetan laba la. E bann advisors tou, mo panse, zot inn depase. Inn fini desid lor kwantoum tou, al inn vinn Moris, ala mo'nn gagn 19 miliar roupi pou mo fer devlopman. Devlopman, wi. Me kel devlopman? Ki proze? La nou'nn koumans tann enn de, mo pe dir zot bann verite ki zot kone, nou'nn koumans tann enn de proze. Dan le de zour ki'nn ekoule la, enn de nou, be sa bann proze la ti anonse ena 2 zan de la. E lane dernier, inn repet sa bann proze la ankor. Ena dan bidze lane dernier. Dakor? Be ou pe pran bann proze ansien, ou pe revini la. Kas la nouvo, pa ankor gagne, inn fer som, inn garde, me ou pe koumans koz bann ansien. Savedir zot mem, zot pa ankor sir, zot pa ankor kone ki pou fer exakteman. Inn fer dan le apepre sa, a la vavit, kouma nou dir. Hein, dan Lenn, parski bidze pe vini, bizin koze la. Pa bizin fer diskour, me dan diskour, pou dir, pena nanye pou dir. Dayer, ou kone, mo pe stres lor la, komie lefe de lane dernier, bidze de lane davan osi, ti Lutchmeenaraidoo, pa'nn fer. Si mo koumans koze, be mo bizin fini aret la mem, parski letan fini pase. Pa'nn fer. E letan ou get bann soz, extra. Pou Pravind Jugnauth, pa ti koz, bon, bann zenn, mo kone zot bizin fer inpe homework, mo demann zot, hein. Me parski zot kapav pa neseserman konn tou. Me Pravind Jugnauth ti anonse, pa mintnan. Enn fwa li'nn anons sa, letan li ti minis finans pou lapremier fwa, mo krwar se te dan lane 2004, par la sa. Dakor? Zot ti dan gouvernman, MMM, MSM, li ti vinn minis finans. Kan Anerood Jugnauth inn vinn prezidan Larepiblik, Bérenger ki ti minis finans inn vinn premie minis, lerla Pravind Jugnauth inn vinn minis finans. Dakor? Be kan li vinn minis finans, li finn anons enn zafer, gran pomp, seki nou ti apel duty free island, to make Mauritius a duty free, 100% duty free island. E ou la, ou kone kouma li sone sa? Savedir fini duty, ou pa bizin, ou vinn dan Moris, ou pa bizin duty, ou pena duty pou peye. An pasan, les mo dir, mwa, mo ti minis finans 4 an avan, hein, 96 a 2000. Mo ti transform Rodrig dan enn duty free island. Parski mo ti panse, pou sa grander la, nou kapav fer li. Bon, letan li'nn dir, me mo dir, mo ti fer Rodrig vini, me mo pa kapav kont ki Moris vinn enn duty free island. Ena boukou lavantaz ladan, me ena dezavantaz osi. Selman fode kapav fer, ou pa dir kan ou pa ankor etidie, ou pa ankor get tou so bann retonbe. E laprev, se ki zordi, kisa kapav dir mwa ki Moris enn duty free island la? Pourtan, inn anonse ki lepok. Epi, li'nn repran sa. La, ena kelke tan de la, li vinn minis de finans ankor, li rekoz mem zafer dan bidze lane dernier. Wi, li'nn mansione, li pou fer. Me zero. Mo pe pran zis sa kouma exanp, mo kapav miltipliye, mo trouv enn de lagazet inn fini fer travay la pou nou. Mo pa pou fer piblisite sertenn lagazet. Me ena pa enn, ena kelke organn de pres ki fini koumans liste, ala ti dir sa, zero, ala ti dir sa, zero, ala ti dir sa, zero. Me mwa, mo konte, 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 kantite inn dir, samem ki apel effet d'annonce, parler dans le vide, san preparasion, bann soz irealizab. E la, pou fer mem zafer la. Selman sa enn kou la, li fer donn linpresion ki ena kas. Me kas la, letan ou pou anons bann proze, me kouma fer? Ou pa konn nou pei, Moris, kouma nou fer proze? Me omwin, Baichoo ti fer enn semin, semin la inn poz problem, mo dakor. Me semin la inn fer. Right? Me bann la, dan 2 zan edmi, ki semin inn fer? Montre mwa enn. Ena enn inn fer, inn kout pre, mo tann dir pe ariv pou repare, et cetera, pre 1 miliar roupi. Pre 1 miliar roupi. Me zot pa pe deliver. E 2 zan edmi inn fini pase, trwaziem ane preske fini la. E an atandan, li vinn Premie Minis, kouma sertin dir par linpos. E donk sa, enn pwa terib sa, hein, mo dir ou. Mwa, mo panse sa pwa la, inn zwe mem kan ti an Inn. Dimoun ena, kone laba osi, ena lopozision, ena gouvernman. E pa bliye ki sa larzan la pou sorti dan Lenn. Bann kontribiab indien, zot involve la. E pa krwar ki pa gagn drwa laba poz kestion. Plis ki Moris poz kestion laba. Ena dimoun, apre inpe letan, pou vinn delavan laba, pou dir, ou'nn pran nou kas, ou'nn met laba, be ki sa inn fer, pourkwa, enn ta kestion pou poze. Parski se bann depans pou zot. E mintnan, set larzan la a vwayaze par, dizon, sa veikil la, li vinn dan labank, e labank, pa, pou linstan, nou pa kone ki proze, me to ou tar, nou pou tann inpe, enn de nou koumans tande, me labank, li pou pran, nek pou done, pou dish out money koumsa, sa. Ena enn pake letid ki pou bizin fer. Ena enn pake bann, par exanp, bann EIAs, Environment Impact Assessment. Li inportan, sa bann zafer koumsa la. E parfwa, apre enn EIA, ou bizin ranz ou proze, remet dan tirwar, dir pa pou kapav fer. Inn deza arive Moris, sa, hein. Pena enn proze dan Albion, la? Pa ti pe al fer bril sarbon pou fer lelektrisite? Kot proze la ete? Depi 7, 8 an pe koz sa. Inn al lakour, tou inn revini, dimoun inn gagn zot kes, tou pe al delavan, ziska ler pa nanye. Me pa vinn dir mwa, kan mo pou dibout kouma minis finans, mo pou dir, ala mo pe fer tel, tel zafer, ki sa bann zafer la pou fer. Se bann lefe danons. Donk, nou pou ena boukou, boukou de kestion a poze sur tout ce qui va être dit dorénavant, epi de repons a nou, dir, pou rann nou. Aster, enn parmi zot inn poz Premie Minis enn kestion, sa osi, Nou pa gagn letan ekout televizion souvan. Parfwa, ou gagn letan osi, me ou kone ou pou trouv Jugnauth, apre dir 5 minit, ou retrouv Jugnauth, apre 5 minit, ou retrouv Pravind Jugnauth, apre pou ale. Parfwa, li okip 35, 40 minit dan, pa parfwa, souvan. Be, pake dimoun pe ferm zot tele, pa pe ekoute. Me detanzantan, kapav mo'nn vini la, mo nek met mwa divan televizion, mo trouv li pe koze. Mo'nn gagn sa sans la. Enn zournalis poz li sa kestion la. Hein, enn zournalis, enn parmi vou, poz li enn kestion, avek ki kondision li'nn atase avek sa loan la. Li dir, oula, Lenn pa ti donn kas lane dernier, pa ti donn Moris, se vre, 11 miliar. Zot kone sa, pa kone? Zot kone. 11 miliar inn gagne. Ladan 7 miliar inn fini done, inn met dan bidze. Ena ankor enn ti lake inn reste. Li dir, be lane dernier, pa ti ena, Lenn pa ti donn kas. Me ki kondision ti atase ek sa? Pena okenn kondision atase ek sa. E ki ou pe vinn dimann mwa kondision atase? Pa vinn la, anfin, mo ton petet pa parey, me selman, li kapav mwin inportan osi, mo ton kapav pou li ti pli soz. Me mo pa pe imit li, me mo pe dir seki li'nn dir. Be aster mo ouver zot lespri. Ou kone nou'nn perdi Double Taxation Agreement, Avoidance Agreement avek Lenn, zot kone sa? Tou dimoun kone. Enn agreement ki finn dir pandan lontan e ki finn fer nou vinn parmi bann pli gran investiser an Enn. Letan, enn tan ou ti al Moris pandan de nonbrez ane, hein, dir Moris ki, who is the number one? Mo dir bann investiser an Enn la, hein, Mauritius. Pa ti bann pei andeor, hein, pa bann Indien. Andeor Lenn, kisannla ki vinn investir? Lamerik investir, Langleter investir, Laswis investir, et cetera, et cetera. Moris osi investir. E ou le krwar sa, Moris ki koni kom enn, mwa, mo nepli dir peti pei, aster, zot kone sa, mo dir Moris se enn gran pei. Enn zour, mo pou vinn lor la, mo explik zot kifer. Kan mo ti dan ledikasion, pa kone si pa li ladan la. Vwala, se sa. Mo ti fer pibliye dan enn dokiman ofisiel, Education in Reforms in Action, Lil Moris so siperfisi. Pa get sa bann zil la, get lasiperfisi tou antier. Nous sommes dans un grand pays. Dakor? Bon, me pou le pwin ki mo pe fer la, mo pa pou rant dan sa detay la, me mo dir, sa ti, ti Moris ki nou sipoze pe ete la, me sa ti Moris la, ki mo ti pe dir la? Enn gran pei. Non, li enn gran pei, me dan Lenn, li ti pe amenn boukou darzan dinvestisman an Enn. A tel tit ki kan ou dir ki pei nimero 1, me se sa, sipoze sa ti pei la ki ti nimero 1. E Moris ti pe gagn 100% so tax ki ti pe ramase, dapre lagreement avan. Konpran sa bien, bann zanfan, parski mo pa trouv zot explik, kouma dir, tou dan le detay, kouma bizin, me lapopilasion morisienn, li pa gagn tou informasion. Konpran bien ki mo pe dir. Sa inn kase la. Nou'nn perdi sa agreement la. Sa zot kone. Me avan nou perdi li, 100% profi tax ti pe res pou Moris. Sete sa mem lavaler de se kontra. Lenn pa ti pe gagne. Li pa ti pe gagn dan tax, me li ti pe gagn dan investisman. Me ti pe pas atraver Moris, channel atraver nou offshore, li rantre, li ale, me tou sa ti legal. Me Lenn perdan kote tax, li gagnan zis kote investisman. Investisman, ou kone ki arive, parfwa, dimoun kapav fer enn investisman, li pa marse. Me savedir ou pa'nn gagnan. Fode li marse pou ou gagnan. Me donk, ena so lot laspe. Me kote tax, Moris ki gagnan, 100%. Nou'nn perdi sa lakor la. Letan nou'nn perdi, mwa, mo ti sote, enn pake dimoun inn sote. Nou'nn dir, be ki'nn arive? Sa gouvernman la inefikas. Sa gouvernman la pe inkonpetan. E nou ti ena rezon. Letan nou'nn koz sa, lerla gouvernman inn koumans ekout inpe ki nou pe fer, ki nou pe dir. Apre, lerla inn al dekouver ki inn sign tro vit. Minis inn fini al laba, inn diskite, inn fini cancel lakor, inn fini signe, inn aksepte, selman inn ouver Moris so lizie, eh be, pa trakase, nou pou ed ou dan lezot zafer. Samem bann lezot zafer ki ou pe trouve aster la. Konpran? Nou pou ed ou dan lezot zafer. Fini aksepte sa. Be, inn aksepte. Ou kone, an pasan, les mo dir, parski dan larealite, kouma zot finn aksepte, pa sa ki'nn arive, ena enn ti zafer inn arive apre. Kan sa inn vini, nou, OMTM, Nou finn fer enn konferans de pres, nou explik le gro problem ki Moris pe fer fas. Sa, nou panse ti pou vini mem pli tar, hein, nou pa demagozik. Me selman mwa, dan mo lexperyans, ti bizin omwin 8, 10 an ankor kontigne kouma akor la ti pe dir, savedir 100% tax pou Moris e linvestisman pou Indien. Me Leta inn arete, inn dir, fini, cancel. Savedir, aster, Moris pa pou gagn tax. E Moris a gagn zis lot kote bann, fer bann management, bann konpagni, tou sa. Me tax ki pou preleve la, ou pa pou gagn. Sa, Lenn pou gagn sa. Letan inn ariv sa, lerla, isi, nou finn dir, mwa, mo'nn dir, mo ti pe lead sa, mo ti lead, mo leader parti, mo finn fer enn konferans de pres avek tou nou bann dimoun, nou dir ki Lenn finn let us down. Malerezman, Lenn finn les Moris tonbe. Li tro brital seki finn fer, pa ti bizin fer koumsa. Me selman mo'nn dir ki gouvernman morisien ki responsab. Mal negosie, mal zere le dosie. Fini rant dan sa e nou ouver zot lizie pou trouv gro inpe ayer, dir, "Wi, me nou pe gagn lot kote, nou al dir Moris, me pa ti kapav fer otreman." Alor zot inn aksepte. Me mwa, mo ti dir li pa bon. E mo ti mem dir, mo pe repet mo mo, mo krwar Jean-Claude, twa sirman to ti la, hein, pa konn bann lezot, mo ti mem dir sa konferans de pres la, ki nou, le MTM, tann mwa bien, nou pe al manifeste dan lanbasad de Lenn. Avek pankart, nou ti pe al manifeste, nou dir, nou pou manifeste. Se a la swit de sa ki anbasader inn rant an kontak. Lanbasader, se pa le mem, hein, inn sanze la. Inn rant an kontak, mo'nn ale, mo'nn al sa lor mo arsiv, mo'nn dir zot. E mo'nn asiz avek li pandan 1 er tan e 45 minit, e lerla inn ouver mo lizie lor ki manier problem la inn vinn kote Morisien ki'nn mal negosie. E pa selman sa, ki li'nn rant dan lafer a enn moman, limem inn trouve ki li fer tro dimal Lil Moris. Hurting Mauritius a lot, a lot, a lot. Li dakor ek sa. E li'nn pran laresponsabilite pou al dan Lenn, pou rekoz avek le Premie Minis e bann teknisien laba. E mo cut enn long story short, a la swit de sa, li'nn retourne, lerla inn gagn enn lakor modifie. E ti dir le Premie Minis morisien, tini enn tigit, les mwa ale, mo gete ki mo pou kapav fer. E la, gras a so intervansion, finn gagn, ou kone ki lakor inn gagn? Aster la, lakor la, mo pa ti dir taler la, ki ena enn ti modifikasion, li pa finn aret sek brital, kouma zot ti pe al fer, li'nn arete, li'nn sanze, inn donn nou 2 an. Inn dir, get sa, nou pa pou arete aster la, li ava arete dan 2 an. 2 an la pe vini lane prosenn, mo panse, ankor dan 1 an apepre. 2 an la, anfin, bizin get so dat, hein. E li pa ankor fini, ena ankor minimem ankor 1 an, kapav enn tigit plis osi. Kot lerla li pou fini net, e kan li fini net, lerla Moris pa pou gagn nanye. Right? Me li dir dan sa 2 an la, selman lakor la dir, li pa pou kontigne kouma li ti kontigne avan. Pa 100% Moris tax. Koup lapwar an de. 50% Moris e 50% tax la bann Indien. Seki pe arive la, parski nou dan sa peryod tranzitwar la. E kan peryod tranzitwar la fini, lerla, zero Moris, 100% laba. Me sa lakor la, eski Misie Pravind Jugnauth ek so bann teknisien inn fer enn travay kapav explik lapopilasion, pran tou so laspe enn dan lot, komie Moris ti pe benefisie avek sa trete la? To dir pa finn met kondision, me mwa mo pe dir inn mete kondision. So kondision ki to aret dimann taxation agreement. Ti dir to arete, to'nn aret li. Nou, nou ti dir bizin kontigne ankor. Mem lor 50% la, ti bizin al pli lwin osi. Zot inn aret la mem, zot kontan, inn gagn 50% isi. Sa osi apre komie, mo pe dir, ou pa zot, se lezot ki'nn fer travay la pou zot. Se inakseptab. Ti ena enn kondision atase. Kan li vinn dir zournalis la, be la, lane dernier, mo ti gagn, Lenn ti donn nou 11 miliar. Ti donn nou 11 miliar, one-off sa, hein. Inn bien fer konprann, pa krwar kouma dir pou donn nou 11 miliar pou rant dan ou bidze. Ou enn sipoze ti frer ou petit ser Moris, ou dan difikilte, alor nou dakor, kitfwa nou'nn fer ou enn tipe mizer akoz nou'nn aret sa kontra la, double taxation, be ala nou pe donn ou, inn negosie, inn gagn 11 miliar, 7 deza inn done, 4 miliar ankor pe atann, be ala seki nou pe ofer ou. Be ti donn sa parski ti aret le double taxation avoidance agreement. Pa vinn dir mwa ou'nn gagn sa, kouma dir, san kondision. Inn inposib. E la ki kondision atase ek ou bann loan, sa ki nou pe demande. E mwa, mo krwar ena kelkenn inn dir sa avan mwa, mo panse, Metro Express, li pa pou kout, nou deza dir dan enn konferans de pres. Zot inn sifre sa 18 miliar, 17 miliar. Me dapre nou, li pou kout, li pou apros le 30 miliar, 30 miliar. Letan li pou vinn an, al get tou bann proze ki fer, letan li pou vinn an realizasion, letan ou pou gete konbien depanse, ou pou trouve inn ariv pre 30 miliar. Me savedir 17 miliar ki lor ki inn konte la, li bizin ankor kas. Me lakoz sa, pe gagn sa lign kredi la, ena al explike ki pa kone ki pou ena, nou'nn dir la, zis pou zet inpe soz divan lizie bann Morisien, nou'nn dir 17 miliar, nou pe fer enn proze, bann la pe vini, pe vinn fer costing, et cetera. Me tou sa, ou pou trouve dan mo lexperyans, mo pa'nn trouv okenn proze ki finn vinn delavan e ziska lafin, sirtou enn proze koumsa, hein, inik pou Lil Moris, ki, kouma dir, li pou kout sa pri ki ou'nn mete la. Pena semin. Dayer, le proze mem, li ankor an litiz la, ena dimoun pe fer grev de lafin, ena inn raz latet, inn fer, dimoun pa, ena pe rod demisione pou fer enn tes referander, dakor? Me ena problem ladan. Bon, mintnan, les mwa kontigne enn tigit, parski mo'nn fini ariv lor mo trwaziem pwin, le bidze ki pe vini la. Mo'nn koz lor lefe danons, bann proze ki finn mansione, ki pa'nn realize par plenty, plenty. Me mo'nn koz osi lor Maurice Duty Free. Nou, nou ti anons enn Maurice, nou vedir le gouvernman davan, dan lekel mo ti partisipe. Dakor? Bon, ti ena enn pake problem ek sa gouvernman la, mo separe ek zot, mwa, hein. Me selman mo ti ladan. Me mo ti full back enn proze sa lot gouvernman la. Isi pe dir Maurice Duty Free e pa pe fer, irealizab. Lot kote, mo ti propoz, pa mwa ki ti propoze, nou gouvernman de lepok, Travayis e PMSD osi ti ansam, nou ti propoz Lil Moris, Maurice Île Durable. Inn aret koze. Tann koz sa ou? Mwa, mo ti minis ledikasion. Alor, mo ena enn liv avek mwa la. Seki interese, vinn, mo donn zot so referans. Al gete komie, parski se dan, bizin sanz mantalite la. Si ou pa sanz mantalite Morisien, li pou fware, li pa pou donn rezilta ki bizin. Be nou'nn fer sa travay la pou sanz mantalite Morisien. Dan Maurice Île Durable, bizin fer sa dan lekol. Lekol, nou finn met lekol, enn pake lekol inn koumans fer zot prodwir zot prop kouran. Tou inn arete, hein, nanye mo pa'nn trouv avanse. Ok, pa vinn blam mwa, mo, letan mo koumans enn proze. Pa dir mwa 100% lekol bizin koumsa, me mo montre ou kelke lekol kot nou ti deza fini koumanse. Mem lekol MITD, al gete dan Port Louis lao, nou ti fini met so prodiksion kouran atraver bann pano soler, e li prodwir so prop kouran. Kouma MITD servi boukou laparey sa, hein. Li pa kouma enn lekol ordiner, kouma dir, ou met zis computer avek lalimier. MITD, lasi tou roule laba. Bel, bel. Li manz boukou kouran. Me zot prodwir zot prop kouran. Enn parti zot pe vann lor grid avek CEB. Be nou fini koumans sa. Olie sa bann zafer ki pe arive dan ledikasion la, bizin pran konsiderasion bien tou seki nou fer. Boukou, boukou proze inn arete. Boukou. Mem le kreol morisien, mo'nn gagn lokazion zwenn enn de bann zanfan, dan pe fer mo vizit dan Gros Cailloux, dan Petite Rivière, mo demann zot, bann zanfan ki ti sipoze fer sa lang la, zot dir mwa non, zot pa pe fer. Mo dir, be pourkwa? Dir non, me mo dir, mais qu'est-ce que tu fais quand les autres, sannla inn al fer hindi, lot inn al fer ourdou, e ena enn langaz la pou twa. Li dir koumsa, me non, me soz, personn pa'nn interes zot. Me parski ena enn travay ki ou fer, ou met bann mwayin, ou finn met bann sistem debout. Me bizin follow up par deryer. Lakoz samem ki ou get dan rezilta. Zot inn tann lor trwa kredit, sink kredit, mo pou koz sa dan detay pli tar, mo pa pou koz sa isi zordi, parski mo ena deza enn kot zot konfrer pou ale tanto. Sa rezilta, mo ena rezilta la avek mwa, bann rezilta detaye. MES, so rezilta ofisiel. Ena enn ti bes dan poursantaz, mo pa dir ou non. Me letan mo ti pe vini de lavan avek sa lalwa la, zot ti pe dir sa poursantaz pou vinn 40, 50%. Li ti 78. Letan ou gete, li 76, 75. Linn bese enn tigit. E mwa, mo dir linn bese kifer? Ena bann dimoun ki fer zanfan pas lexame. Zanfan pas lexame par limem la. Si pena plas dan lekol, li kapav pas lexame. Sakenn bizin pran so responsabilite. E zis sa bann dimoun ki pa pe kapav fer zanfan gagn kredi la, savedir zot responsab sa bann zanfan la, tel, tel size, zanfan la pa pe gagn. Be ou ena ou par ladan osi. Nou, nou dir sa o MTM. Ou ena ou par, ou rol a zwe, ou pa pe reisi, ebe zanfan la, li pa pe gagn 5 kredi, li pe gagn 3, ou pe gagn 4. Ena pe gagn mwins osi. Me ou ena ou rol a zwe. Me linn bes zis par 2%, dapre seki madam la inn vinn dan, madam la minis inn vinn dan enn program, epi li mem inn dir, ti 78, be li 75, 76. Anfet, mo'nn gete, linn bes par 2,5%. Dakor? Si ou pran sa, ou gete 78, li vinn 75.5. Savedir 2,5. Bon, linn stabiliz lor la. Me ou kone, e kouma, mo krwar Duval inn dir sa dan so konferans de pres, mo pe repet li. Be anou get rezilta senior, pa'nn sanz nanye la. Eski inn met enn kondision pou ou pas senior? Pa'nn mete. Kondision la pou al dan HSC apre ki ou gagn ou rezilta senior. Wi ou non? Se sa. Me la pa'nn met nanye, okenn baraz. Me rezilta inn bes par 5, 6%. Mem dan mo lepok, li ti koumans bese, nou ti pe poz nou kestion. Ki pe arive? Parski ena bann zafer ti sanze. Me kan madam la inn vini, linn bes ankor plis. 2% bese kan mo ti la, 5% bese kan madam la, la dan la trwaziem ane pe vini la. 2016, mo ena bann statistik, si taler letan zot pe bwar zot dite, zot anvi gete, mo donn zot sif la. Me vwala seki nou pe dir, non, revinn o bidze, rapidman, seki pou arive la par lefe danons, zot pou trouve pou prezant enn defisit bidzeter ki pa pou fer mal. Ou kone ki apel defisit bidzeter? Tou reveni ki ou pei gagne, epi tou depans ki ou pei fer. Si ou depans depas reveni, ou defisiter. E li sifre an poursantaz. Dakor? Be, nou deza ena enn defisit bidzeter ki plis ki 3%. La, pou ena bann sif ki pou anonse zedi. Mo deza, avan lanonse, mo pe dir ki sa bann sif la, mo pe konteste zot. Pou kifer mo pe konteste? Parski ou pe diminie, donk, artifisielman, donk kamoufle bann depans. Ou pe kamoufle depans. Ou ti dir ou pou fer sa, ou met dan bidze otan 200 milion roupi pou fer tel semin. Ou pa'nn fer, be 200 milion roupi, li res dan lakes. Depans pa'nn fer. Me ou pe konpran la, mo pe dir ou, reveni ek depans. Me si depans isi, reveni la. Si ou bes depans la artifisielman par sa fason la, be ou defisit pe vinn mwins, mwins. Li kapav vinn zero osi, si ou bese mem. Me sa kalite bidze la, nou pa aksepte sa. Ou bizin fran ek lapopilasion. Ou bizin sifre kantite proze ki ou ti ena, ki ou ti anonse, e ki pou lekel ou finn met kas dan bidze. Mo donn ou enn lexanp. Inn dir dan bidze lane dernier ki pe donn tablet bann zanfan first ek second. Savedir grade 1 e grade 2. Kisannla kone ki zanfan inn gagn tablet dan le kouran de lane, bidze pe fini la. Lafin di mwa, le bidze saret. Personn. Personn. Be inn mete par santenn milion roupi laba pou depanse pou aste sa tablet la. Me sa santenn de milion roupi la pa'nn depanse aster. La pou remet sa lane prosenn. Be sa enn fason kasiet. Pa krwar ki bann IMF, bann World Bank, bann inbesil. Noumem nou pa inbesil. E la, letan mo koze, letan Morisien tande, tou sa pas lor Facebook, tou pase. Mo pa kone ki inbesil pou fer, me selman mo kone ki dimoun pou gagn sa mesaz. Ki pe tronp nou vizilans e nou latansion. E li pa korek. Ou bizin donn sif exak. Ou bizin dir, mo ti ena otan kas par, ou pou kont par miliar la bann proze non realize, ki pa finn realize, donk sa inn bes mo defisit bidzeter artifisielman. Dir Morisien sa, e par konbien. Bon, me parey pou le somaz, zot inn prezant ou enn sif, pa'nn trouve? Mo pou sok zot la. E mo pe pran sif ofisiel, enn rapor fek sorti, hein. Espere zot tou inn gagn sa. Sif ofisiel dir somaz pou lapremier fwa inn vinn depi 2008, inn vinn 7.3%. Li ti pe monte, ti pe monte 7.9, 8, koumsa. La, li finn vinn 7.3. Gouvernman pe tap so lestoma, gran kiksoz. Me larealite, an 2008, mwa, mo ti dan gouvernman, mo ti minis travay ankor. Savedir direkteman inplike dan lanplwa. Sithanen ti minis finans. Nou ti pe travay bann zafer, me nou konsian sa ki bizin donn rezilta. A sa lepok la, nou ti bes li, ti vinn 7.2%. E la, li 7.3%. Alor, pe dir nou, be la, nou amenn li 7.3. Me non. Nou, kan nou ti fer li vinn 7.2%, ou bizin dir dan sa lane ki nou dir 7.2% la, kreasion danplwa, komie ti kree dan Moris? Parfwa, mo anvi les bann zournalis fer travay la, mo donn zot repons la. Plis ki 12 000 dan enn an. Dakor? Me gouvernman aktiel o pouvwar, li konsian sa zafer la. Lane dernier, finn dir pou kree lanplwa. Be al get liv bidze lane dernier, non, sa, zot kone sa. Zot ena li dan zot redaksion laba. Al get sa taler. Get enn kout letan vinn lor kreasion danplwa, ki linn dir? Pou kree 25 000 anplwa an enn an. Nou osi, nou ti dir plis ki 10 000, hein, mo pe dir ou. Me nou ariv lor 10, 12 000. Nou fer. Lerla somaz inn bese parski nou kree lanplwa. Li for sa, ou kree lanplwa pou bes somaz. Samem ki bizin fer. Parski bann lanplwa ki ou kree la, li ale mem sa. Me isi, inn dir pou kree 25 000. Sa, mo poz zot lakestion, dan enn an, lane 2016 ziska lane dernier, an enn an, konbien danplwa inn kree? E pe dir mwa, inn bes sa, inn fer li vinn 7.3% la. Ti 7.9, inn fer vinn 7.3. Be, ou bizin dir, be, bizin kree inpe lanplwa. Hi, ladies and gentlemen, this is Delhi School of Magic coming for the first time in Mauritius. Get ready to experience a fabulous, mesmerizing, magical family entertainment show with Kegless Entertainment in collaboration with Zee TV, giving you this show at J&J Auditorium on 9th and 10th June 2017. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life? personn pa ti la. Je trouve avec moi, il y a un nouveau recrue là, pas un recrue parce qu'il est avec nous depuis longtemps. C'est mon ami, le docteur Jivanji, qui est dentiste et qui est activement, bon, depuis longtemps, qui a envie de venir, mais il fait beaucoup de suggestions sur le plan, on va dire, think tank, hein. Et maintenant, il est activement involved, et pou koumans okip inpe lor terin osi. E apre Ramadan, nou pe desann lor terin, me an atandan, yer mem mo ti dan Gros Caillou, Petite Rivière, nou fer enn tre bon travay laba. Li lor Facebook, zot pou gagn informasion. E nou pou vinn avek bann ranboursman konple. Nou pe koz kapital. Ranboursman konple. Pa pou tir enn parti ladan, dir ou sa, be fer sakrifis, parski sa bann dimoun, nou pe koz bann genuine cases, e zot nonbre, sa bann genuine cases la, zot pa ti kone zot, kan zot pe met zot larzan ladan, ki zot pe al dan enn labatwar. Et grâce à la faute du gouvernement, la façon de faire, la façon de gérer ce dossier-là, ki zot finn pieze. Donk, gouvernman bizin pran so responsabilite, enn evantielman gouvernman kot ena enn term ladan, li pou al dan sa direksion. Ou pou aport ou soutien a Badin dan nimero 18, oka ki demisione, revinn, Non, premierman, revinn kandida? Mo'nn anons ou ki mo deza dan enn mouvans de travay avek le PMSD e nou pe travay la. Le Ramadan blok nou enn tigit parski nou pa kapav fer tou seki nou ti pe anvi, me nou respekte enn ti bann ritiel. De tout fason, toutswit apre, nou pou demar bann aksion sur le terrain. Me a se moman la, travay la pe fer, Xavier ki ena laresponsabilite, mo panse, li, parski li lider de lopozision, pou regroup bann lopozision parlimanter, omwin, koz avek zot e gete dan kel sans nou pe ale. Me kan on arrive sur le pont, on va le traverser. Me deza, nou kone ki MMM, zot deza inn dir ki zot pe partisipe, zot pou partisipe a leleksion. Ena, si ena, pou ena, donk, pou ena de kandida de lopozision, oubien ou panse bizin fer linite otour d'enn sel kandidatir? Me kan les choses vont arriver, li pa'nn demisione ankor la. Li pe koze, li pe dir, personn pa'nn demisione. Mwa, personelman, nou pa pe travay politikman avek sa an tet. Nou, nou pe prepar nou pou ninport kel evantialite. Sa pou vinn enn, li riske vinn enn evantialite. Me ena dimoun kapav demisionn dan lot, dan sa, pe atann, atann sa, non, kapav trouv lot zafer arive. E donk, nou kontigne travay, nou fini fer nou proze de sosiete, nou fini fer enn travay an komin ki nou pe kontigne avek le PMSD. Nou ena pou met nou lespri ansam lor sa nouvo proze dan Lil Moris de demin, enn kestion de kelke semenn. E apre, nou bizin lor terin koumans montre ki inn ler pou desid, pran desizion pou sanze. Mo'nn ekout ou proze, ou pe koz proze PMSD, MTM, ou trouve ena bann pwin komin, kan ou ti a Ebene, ou tann seki Xavier Duval inn dir 10 pwin, sa rezwenn inpe kareman le program du MTM. Wi, wi, me nou pa'nn diskite, hein, nou bizin dir. Sakenn inn fer so program, sakenn inn fer so program separeman, me li vre ki seki ou pe dir, li pe, non. Me selman, nou pa ankor asiz ansam, parski ena bann pwin dan mo program ki mo pa'nn tande dan sa 10 pwin la. Dakor? Me il va falloir faire ça. Par exemple, la, cette politique familiale la, li for pou nou. Nou krwar boukou ladan. E dan ki fason, ki form nou fer li pran. Me nou bizin asize koze, nou pa kapav, nou pe travay ansam epi nou inpoz nou proze, nou bizin diskite. Nou koz boukou bidze, dernie kestion, ki pe atann nou pou enn, antan ki bidze, se enn bidze de riger, nou ena larzan ki inn rantre, nou ena underspending, boukou, boukou, mem Xavier Duval dan so konferans de pres, li dir ena underspending lane dernier, donk nou kapav trouv bann proze ki sorti depi 2016, 2017, pou al lor 2017, 2018. Absoliman, enn bidze de kontinite dan laprezantasion, kontinite dan lafason de fer. Dakor? Li pou al parey. Savedir nou pou gagn enn bidze ki pou dir nou ki, vwala, bon, nou reysi kontenir le defisit bidzeter, mo'nn explike li pou fo. Dakor? Li pa pou larealite. Pou dir, be, mintnan, nou pe vinn avek enn seri de proze, nou ena lamone pou nou fer li. Avan, nou pa ti ena sifizaman, be la, nou ena, nou sir, e nou pe al de lavan pou dir nou sa, me nou pou trouve ki bann lefe lanons la, inn res bann lefe lanons, e li pou parey. Pa sa bidze la ki pou sanz le vizaz de Lil Moris. Dotan plis ki kan nou get bann lezot laspe, be, la, le valer pa inportan an politik. Si nou koumans amenn sa laspe valer la, be, lerla ou pou trouv enn pake bann lezot problem, dimoun inn fini degoute li. Si ou pe koz, koumadir, ki, nou pe travay pou ki? Nou pe travay pou transform lepei. Se sa le bi. Pou transform lepei, bizin enn nouvel ekip. Dakor? Mwa mem, mo pe fer zefor terib pou ki, kouma dir, dan nou nouvel ekip, ena boukou plis de zenn responsab ki fer zot prev deza la kot zot ete. Se sa, koumsa nou gete kot zot ete, zot pe perform, ena depi 2 an, ena depi 10 an, ena petet mem inpe plis, zot dan bann pos de responsabilite, e dan lavi sosial osi, e dan lavi familial, nou gete. Nou get koumsa, nou gete apre la, parski pou nou, le responsab politik doit être une personne exemplaire. Dakor? Ena dimoun pa pe konpran. Se pa, be, ena vinn dir ou koumsa, be, mo fami, mo pa gagn drwa met li, be si konpetan. Nou, nou fer lopozision lor la. Nou dir ou, si dan enn ka, enn pos, par exanp, ena zis enn fami, enn depite ou enn minis ki kapav deliver, be, amenn sa delavan. Fer enn komite parlimanter la, prouv sa. Apre, ale, al delavan, pena problem. Donk, nou montre lavwa de sorti. Me pa pou enn wi, pou enn non, ena dimoun, ena de responsab politik, letan ou gete tou, mo pa pou mansione la, parski li pou vinn inpe sa, zot kone, me tou dimoun dan so fami okip bann o pos, o pos. Minimem pe gagn lao, pe gagn 90 000 roupi, minimem. Avek enn bann lezot benefis ki mo pa pe mansione. Me li posib sa dan enn fami? Lefe ki MI5 inn rehos le nivo terorism a Moris, ki linpresion sa donn, setadir ki nou sekter touristik, bann touris angle, zot ase boukou pou vinn isi. Wi, bien sir, sa bizin fer tre atansion lor la, parski, bon, mo bizin dir, nou pas par bann moman inpe ki resanm a sa dan lepase. Me Moris toultan inn sort so latet ot. Lor la, nou tou finn patriot, nou tou, nou trouv bann lopozision dan bann ka koumsa, kouma dir, fer demagozi. Donk, ena bann difikilte, nou bizin vizilan. E lakoz sa mem ki mo finn mansione, fode pa nou pran enn aksion, ki sa aksion ki pe donn nou linpresion pou pran sekirite dan Losean Indien, ki finalman li tourn kont nou, parski nou trouv nou al vinn menase par bann lezot kiksoz ki bann menas ki ti inexistan avan. Donk, tou sa bizin pran an konsiderasion, ek mo panse bizin boukou de diskision, nou bizin diskit avek nou vwazin, gard enn bon vwazinaz dan fason permanan. Hi, ladies and gentlemen, this is Delhi School of Magic, coming for the first time in Mauritius. Get ready to experience a fabulous, mesmerizing, magical family entertainment show with Kegless Entertainment in collaboration with Zee TV, giving you this show at J&J Auditorium on 9th and 10th June 2017.